Пахалӑхлӑ юсав питӗ кирлӗ. Чӑваш Енре Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн шкулсенчи вунӑ спорт залне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Курӑмлӑ проект еплерех пурнӑҫланнине Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Канаш тӑрӑхӗнчи шкулсенчен пуҫланчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Шӑхасан вӑтам шкулне 2009-мӗш ҫулта хута янӑ. Паянхи куна ҫак шкул сукмакне 497 ҫын такӑрлатать. Промремстрой пӗрлешӳ 3 миллиона яхӑн укҫана тӗллевлӗ усӑ курнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне ӗҫсен калӑпӑшне 100% таран пурнӑҫланӑ. Ремонт ку ҫул пуҫланчӗ, ку ҫул пӗтерчӗҫ. Учебный вӗренӳ вӑхӑчӗ валли туса пӗтерчӗҫ. Илемлӗ, ҫутӑ спортзал пирӗн халь. Ӗҫлеме меллӗ. Унччен те меллӗ пулнӑ, халь тата лайӑхрах ӗҫлес килет. Ачасем савӑнаҫ, таса, ӑшӑ спортзалта заниматься тума. Строительсем тӑрӑшнипе урайне урӑхлатнӑ, алӑксем лартнӑ, стенасемпе маччасене сӑрланӑ, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетнӗ. Хатӗр-хӗтӗр упранакан вырӑнсенче электромонтаж ӗҫӗсем ирттернӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене улӑштарнӑ. Баскетбол щичӗсем те халӗ вӗр ҫӗнӗ. Эп спортзалта пулса курнӑ, ҫӗнӗ оборудованисем, стенасене сӑрланӑ веҫех лайӑх. Физкультура урокӗсене кӑмӑл ирттерме. Халь спортзалта ҫутӑрах, лайӑхрах, веҫех килӗшет. Ҫакнашкал ӗҫсене Канаш хулинче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан Кабалин ячӗллӗ 11-мӗш шкулта та пурнӑҫланӑ. 731 ҫынна хӳтлӗхе илекен ҫурта 1960-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. Строитель пӗрлешӳ 2 миллион та 800 пин тенкӗ укҫана вырӑнлӑн усӑ курса юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫленӗ. Чӳречесене улӑштарни, стенасене тикӗслесе сӑрлани, тренерсен тата хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсене юсани, куллен усӑ курмалли хатӗрсене ҫӗнетни илӗртӳллӗ пӗлӳ тӗнчине ачасене тата та ытларах туртать. Пирӗн шкулта спортзал тунӑ. Выляма лайӑх. Канашри ҫиччӗмӗш номерлӗ шкулта та строительсем ултӑ уйӑх ӗҫленӗ. Вӗсем шкулӑн физкультура урокӗсене ирттермелли зала кӑна мар, пӗтӗмӗшле вӗренӳ ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 81 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 1055 ачана пӗлӳ паракан шкулта 40 класс тата 51 вӗрентекен. Вӗсем пурте шкула ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗшӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Мӗн пур ӗҫсене турӗҫ вӗсем. Крышӑран пуҫласа подвал таранччен. Мӗн пур коммуникацисене менять турӗҫ. Питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх строительный организаци пулчӗ. Хӑварчӗҫ мӗне фундаментне, стенасене, плиты перекрытия, ыттисене веҫ менять турӗҫ. Унта и водопровод, и канализация, вентиляция, отопление, фасад, крыша, электропроводка, Веҫ, веҫ, веҫ. Мӗн пур, ҫавна веҫ менять турӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ наци проекчӗ 2019-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Паянхи куна пурӗ 83 спортзала хӑтлӑх кӗртнӗ. Ҫитес ҫул 11 спортзала юсама палӑртнӑ. Ҫутӗҫ министерствине ку тӗлӗшпе 27 миллион ытларах укҫа-тенкӗ ыйтса заявка тӑратнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Борис Андреев.